Manipuri Wari Pambi Channelna tabiriba pumnamakpu taram nokjari ngasi amuk mayamgidamakta anauba wari macha ama amuk khudol tamjari wari macha sigi mamingna kanadraba konung aiba laisram lekhajit taminarasi wari macha kanadraba konung pupu sansawo ai tonglake hoi hoi isugi pupu na sansani kuduk kuduk ambo ambo masu kay haige pupu nungai bara nungai kuduk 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 ambo ambo mapuna masu adubu mananganda tongallaga sansaduna kuichat chatli masuduna nokli mapusu nokli masu mapu imung ado pumnin nilli masu kay haige pupu pupu arebo adudi pupu ai kumlage hoi hoi ngaihak leiraga amuk sanasiko hoi pupu masuduna mapugi manangaldagi kumthakraba matungda mapu ado famlaga ningsasur asangba ama hondoi masu kai haige pupu pupu insibra insi kayam insiba mayam insi makut masaduna tingthoklaga masado thektoklaga tammi Tanja asida mabokto kaithen chalubadagi halai masu kai haige bubok na nangi khungji lai iye sibige lao hoi bubok maboki manakta senselakuna khungji siali srik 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 makol thokli mase mangondadi angakpa amani harauduna koisen seli masugi matauda mapu mabokto harauna thawai tana noksei masuna makoigi mamangda hangal handa seli srik sriklang garina yairakpa makol aduda sanajawbudo mikap khangthok thoklai saksa matungda chakiba guli adugi mayaina mahak phana kuina tumtharura male mahak phaklang gari duda yenglakli mahak saksaraga mathakta kakhalakibado nungthilgi pung ama hen khrabani mahak mikap thoklabasidadi pung mari tabagi khonglakpa adudani masigi mamangda pung anigi khonglakpa adudi mahak taki matamsidadi mahak tumthakidri phamungda hiptuna lairambani adubu pung ahumgi khonglakpa adudi sanajawba takidre mikap thoklaklaba matung adudagidi sanajawba tapna hogalai ngasai mahakna thamlamba isingi batal adugi makum ado hangdoklaga ising jawum ahum mari thakchille masado ihai hainingde itan talli inam namli hoi hoi napabung pahelake ko magi nupina phone na ngang duna laklibado sanajawba tai khangi mahaki nupina wari sanaribase masanupa natraga masanupi ama soidana oiramgani nasanupani phone ado piraga hairai season sanajawba phone ado lauraga manakong manakta insilli hello pabung haksang khara nungairabro karisu thoidokpa tawdreda henda henjelakabadi asida yenglabasu yengsi yanida karisu aruba nateda nate nakoi ana yek yaudaba natro yaude pabung hoi nakoigi yaudrabadi yareda aikoigidi thoina khalluranu matam loiraklabani masanupado ngaihak khumlakte sanajawbuna makhatai nama pahelakke ko ibungo nupa masa nakoibu yarbadi amuktadi yumda tholknaba tawne napabungse handak marakse mapungning yamna nungsiba maline nachanupi adusu nakoi anina kayadi kuire yumda ka tholoktribase ima yadadana tawribaniba aina isalda phone tawge yarabadi ma tho'u haigi mana amuk nangonda mu haige hai khangdre bungo sanajawba karigumba ama haige khalambani adubu hairamdre kaadudagi mapan thoklai teresta thariba saukri aduda famthai mafam asidagi ingan ngana uri laikai gi lairak kaithel masa ibomcha hoigi yum ibomcha gi una saba pikak tawba yum gi sumanga ingkhol gaga tainaba paring aduda sanarei pareng sana salibado urai ingkhol adusu pangchau chawba nate
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯍꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ, ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ, ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ, ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ, ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒ ꯄꯨꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ LPꯗ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯝꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ LPꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯃꯥꯔꯤ, ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯃꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯛꯇꯛ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯊꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯍꯖꯤꯔꯥ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯛꯅ ꯆꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯐꯪꯅ ꯇꯥꯝꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯝꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯝꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ haiduna Sanajaubagi mapagi sel khara purui mado kuina singba ngamkhide madugi matangda imung anigi marakta akanba lanjao ama thokhi lanjao adugi matungda ibomchana yamna wana honaduna Sanajaubagi mapabungdagi pukhiba senfam madugi sendoiga selepka singlakhi mase singnanaba honabada ibomchagi nupina kuina hangludraba manembokna phamlamba hotel ado amuk hanna hanglakhi Ibomchana masanupa adubu magi thabak subada mateng panghankhi laik tamba tokhankhi lanjao asigi matungda Sanajaubada sauraba konungumlaba mathol ahumgi yumjao ama sagalakhi Ibomchabu karemnarakhi adugumba konungumba yumgi ani suba matholgi terestani Sanajaubana ngasi nungsuk nungjangnana kadaida yenglibano khangdana phamduna leiribase Sanajauba magi masa anido mapalamda thaduna mahai masin tamankhibani lairik tamba loiraba matungdasu magi mahaiga chanaba mapalamgi company amamamda thabak taunakhi madugi matungda matamgi matung ina loina luhongkhi makoina thabak tauriba mafam aduda thengnaba khangnarakpa nungsinarakpa singa luhonglaba matungdasu amuk changnakhi makoigi thabakta ayuk nungthil numidang honaduna talaikhi Sanajaubana konungum sajakiba ichik chiktuna laklaba yum ado hena chiglakli karigumbada mi leinadraba yum gummi matam amagi magi napal pumba mayak chamlakpagum taurai napal haibado mahak sukpam pamlaktre haujikta da khanglai napal haibase kanadabani masina mamaida tingkhang oirakpa natana anauba asagi mayol chunghanba khak ngamde magi macha masu lei adubu leitabagumni Thangai sengna laitraba ama oiramlabadi kharasu faramgadabani ngasi mahakna khallibu wakhal ase yauna khalamdabasu yai adubu hairiba singse leina magi amata oidabagum tawbasidani Sanajaubana hena ningamdaba pokli ngasaidagi kadaidano karidano khangdana yengduna leirakpa ado haujiktada khangjarai yengthorakpada ibomchagi mamong nupina Sandhya yasangbagi laigi dup thangmai katnaba tauribado urai Fidon singkhatli makoktusu fi amana khumli aduga amam angan sinaramdai matam asida taibung mapubu pungning changna khurumjari Sanajauba ngaihak yengi Ibomchana masuga thongalomdagi khut chamnaraga changlakibado amuk urai pupu hau ai sagol macha ma leibini
ngasi leibiyo, ngasidi yade, hayeng pupuna thabak halakpada leibirakani ko. Promise, promise. Ibomcha Mangolda thariba phak aduda famthai. Masuduna Mangol sinba thungna kochen chenduna langli. Athoiba angang sigi mamanani imungdagini. Mama kari haige langanuko yasangbada langba phate ko. Oima angang ado mapugi manakta sanglai. Masu mapu kari haina kibano haibadudi sanajawba taba fangdre. Ngahak lairaga ibomchana san sarakle. Masunupa aduna mapugi manangalda tongduna sanarakle. Kuduk kuduk ambo ambo. Baji kari ensang thong sige mamong nupiduna thoroklaga hanglakpani. Aina ngasai lairakpado adudagi nangna saningba ama hek thongloroda. Ibungodi kadai sakhi. Makharom thanggi amurai hoida maruki paisa thinba chatkibani. Mamong nupido changkhre. Masu mapudo makhatana amuk sanarakle. Kuduk kuduk ambo ambo. Sanajawbudi teresta famli. Madom famli nungsuk nungjangnana famli. Ibomchagi Mangolda masu mapuna sanaribado yengli. Ngasai nungthil magi manglanda magi masuni haiba amaga sanaminakibado ningsinglai. Magi masu kaya yamna chawromlagani haiba sanajawba khangde. Sahibudi mari suge tawrabani. Masu pokpa nauringaida sanajawba magi nupi sijaga chatlui. Angang ado magi masak yamna malhaubani. Adui matungda masugi masak ado mamina uba phangjadri. Masugi nungsiraba masin masana pupu haina hakthengnana kaubado tadri. Masugi nungsiraba khajai anida penna chupchaba phangdri. Masu kai haige pupu nungai bro nungai kuduk kuduk ambo ambo. Sanajawba phamlambadagi haugatke tawi. Makok ado khara ngaubugum tawi haiduna amuk phamthai. Ibomchaga masugadi makoigi apikpa Mangol aduda nokheduna sanari. Kadai dalai bibage sanajawbagi nupi sijani. Asida lai sanajawbanani. Sija magi mapuroibagi laifam khangladuna teresa domda lai. Masu ingan ngana dum ui. Ibomchaga masuga makoigi Mangolda sanaribado. Imungda sangnaba tawrasi. Kokase khara ngaubugum tawi. Ngayaktang phamkige. Wakhaldo jat jat yamna khanmaliko kharasu penthokpa tamgadabani. Sanajawba khumde. Masu khangdaba nate penthokpa haibase hingananabagi atopa pambai amani haibase. Adubu ma ngamdre. Aduga asimasu khangi. Sijana mahaki mufamda wafamase hairaklibase magi pungning penthoknanabani. Numidang phamungda himinaba matamda sijana hena pendabagi ningamdabagi wari kaya saduna talakhrabani. Handak nongmanini sida sanajawba masa khara aduk nungaitabagi wakal khara henjinna khanbagi wani. Athoiba bubo halakle. Ngasai makai laikai kaithel machada hotel phamlambi ibomchagi nupini. Masuna chanabani haiduna ngamok supurakli. Masunupa do chenthorai. Numidang oirabasu maina pungan nganbanina ayuk nungthilgumni. Maboktagi magi ngamok ado lauraga muktuna mabokki mamangda chali. Mabokna masugi mataudu yenglaga noksai. Afawu male sudi. Mabokki wahaise targa angang apisak adudi hena muglakli fallaga chali. Mabokto mahangna pusilakpa khawado imungda thamluraga iru lujanaba mafi marol hongdoklaga tholai. Mamang ingkholgi na oinana lairiba irujafam aduda sanglaga irujathoklure. Irujaba loiraga tholakpa aduda mamong nupina makubokta sak loire haibagi pau piba thorai. Ibungodi ibomchagi nupini. Makharam thangbagi ine amuroi hoida maruki paisa thinba chatkibani. Aina sak loire haina phone tawkhrema mamong nupinani. Hoi hoi. Ibungo so halakle imung sigi mioi pumnamak surabadudadi sak charurasi haiduna imungda loina sangnakre. Mangolgi thongado lonsinkre. Ngaihak isik chiki. Asikpase sijagi ngaksamda yaliba polado khinglakpada kaiki. Hello? Ima aine masanupigi khonjelni. Tare tare. Ima baba masangamde hairi dobu. Masanupina hanglakliba wahang adugi paukhum pidringaida sija mapuroibada yenglai. Se
nang pabung pahelake ko. Sijana phone do sana jawbada pirai. Baba, ibema tare tare. Baba masangam de hairi dubu kari oina ngamdribano. Kaisu thoidokpa tawdeda. Isa khara aduk nungai tabagi wani. Nakoidi ana yek yaude ko. Yaude baba. Hoi hoi. Fare fare. Ana yek yaudana bakanna honau ko. Oh baba. Makatana masanu pina kari kari no khara ngangli. Mado sana jawba thaoina tasiludre. Phone do magi nupi da pithoroi. Magi nupi sijana phone do lawi. Ibe ma aini imani. Ima aise somda farak khara tarabo. Makoi company gi foreign da tour satkani haiba duda aisu yahoge tawbanida. Singapore dani. Ima baba gi kari lai uge. Sana jawba phamlambadagi mathwai nungaitana imung da sangki. Sijadi masanupiga wari makhatana adum sahori.